te iyan sa ne erha o. Ẹhẹn, ọkpẹ ni ke tẹmwẹ na, I na wẹ oko na ghẹ Prince Charles Osadọlọ Agbakamaka, ọnọna na ne ukpe ladian na, Testimony. Uwẹ u wan na o, I te ne egbe mwẹ ye obọ gbe obọ ma mwẹ, a tama mwẹ, a ghi miẹn ọse vbe usẹ, I ma yayi o. Iye, uwa ru wan na. Ọ wa ye rhiẹnrhiẹn mwẹ khian, sokpan oko na wa yọnrẹn mwẹ khian vbe dia, ọ wa mwẹ vbene Osadọlọ wa ya si huan hẹ na rẹn, Osadọlọ the storyteller, ne u to kha na ma ima. Oborogbe ma de sua nẹ o. Oborogbe ma de sua, tama Ezọmọ nu. Erriọ nọ, the story of Adesuwa ne ovbi Ezọmọ, Ọtaegbe, Prince Charles Osadọlọ Agbakamaka, latest album, Testimony. Ghẹ rẹn nian vbe CD shop ne ọ dia ke wẹ sẹ ne u ya rrie owẹ. Ma miẹn uwẹ ne ọ dẹ ya mu ọtẹn, u ghu bu ẹre ghẹ Idowu Agbẹs International Company Nigeria Limited, number 2 Nosa Yaba Street, Isoken Circuit City, New Benin, Benin City.